Get the point. Take a step forward. Bona Nyasaye gagoteba asa matuko yo moelio. Chinga kina chabere chinkongu abana ba Nyasaye. Bona na chichichi ba chinkongu na otore. Egento kegane iria setore muna abantu no koremereria. Nyasaye uito gatonge to monto. Kamo beka sense akagwa. Naenda oretiro bwanchani obone na ase Kristo Yesu. Oyo gotore mino nyampa karirie kero totali na gento. Wana ase ngenche y'abana ba Nyasaye. Ebukunige goteba ngase chire yerero tuacha. Tosangereria abasacha n'abakungu. Abamurana abaiseke n'abana bakogonka. Baigweri ingana lya Nyasaye. Omorwotyo itongo chale. Abakungu tako na kolera. Woko na kwa egumbi yaye kana we prepare nganko genda ole bwo. Na bwo ni goko genda tari buyogo chikonyora. Na matatiso okobera ora kinyora mereria aserieta lya Yesu. Iga abana bo monene Nyasaye abasenie. Ogagoteba ase marogobeye. Akero tomenye ense. Into bakorera abantu bande bobe. To bakorera bobe. To korera mukago bobe. Bukwe chaka gosoma no amanganale. Ngoli ogonsomera bwango sana sana. Bukunge yega. Eye nairo ntageta masome. Bukuge gotabanganya kwanywa metomo kungu. To basa koma mochera. Abakungu nyabasacha batonywa mete. Bona wala ditanga ni gotwa nywa miru na Kristo Yesu. Ekera sensora kore. No komuiro ka Nyasaye kerole moyo. Basaye bane kero togotera tomuiro ke Nyasaye. Nyasaye uitonero toiro bogima. Bone bukwe goteba ngakora senka. Era abana bao. Tomochera omusacho go. Tomochera chintakana. Tomochera baboraka. Nyasaye unagoteba. Proverbs 3 verse 29. Hapo ndio tunaanzia mahubiri ya siku ya leo. Wana koraro ramuno mochera tomusacho go. Onganyete paka chimbe bachiko kombule ini chanya konyora bokima bakeke burugo chinsogono chiko kombule ini ekiagera tori inkari orugere chinsogono wana bangina intuna abenge nchenene mosacha na gwake keboko ino mocheso panya ege kogeranya okomochana ngo ko batukomanya muno abana baitekero toko batisprini to banchete elinde mami Nyasaye korera amaja ebukuniga ebuku ya chakire ebasoma iga egoteba na soma to baisa gokora emeroberi to basa gokora emeroberio gokorera omonto mino bobe oyo omenyeta amo naje ogosemeretie anyoro oborendio buya abasacha gototage to borendio buya ombekera open susi na maguta na isianderabuli ebetereti manya gosumali buneto irende kogera ayina arama yara abasenka abakungu tokorera sacha baitobuya to basa gokorera omosacho obobe kero omosacho wago kobo suti ya nere nkobika tago tabanga tago twerorera ayengwa kuore tabe suti na setigoro bokaira mogakanya gokobeka yisungete igorabu omogaka na kombure ini naende bono kala what is wrong abana ba Nyasaye bono ebukunigo ya tebirenga to korera omonto mamenyete komo bobe twara korera nire boba abana ba Nyasaye nonya ninwa abasacha mwara to koreire bobe noroche munogo nkorera bobe kwangega korunchera kabisa gwate banga when I remember you. I'm not eating. Go to go ikabu kumbe koragira kwali. Ono ko ngai na bosa na ande kwacha go nkorere mechando na ande kwa manya go ntiga na ande kwa genda konywa mabakungu banda bangao. Wankora ide bobe sotora nkorera. Aje isaneka no mokungu ogo. Aje ngabana abana tobakini aseretare aje. Abana batoruserio botaka ekiagera Biblia goteba nga omosacho otakorere mukaye bobe noyo komo omwana ekero chinga kichoboka yako yagotobogere what is this
ngayoko bagera gucha ikani chimioro paka mwago check akia makonda atarigo nkorie gasi wone bukuyamanya goteba ekero kwarendira abana bao asubu ikobo bwense abana abagokoroka oyosesenirie haleluya ekero kwarendira abantu b'enyumba yao igo bagokoroka oyo Proverbs 31 verse 28 namaene aya abana mbagotogie muno karese ino gotigeta abana bakoiba amatoka abandi muno karese inayo kuragira obucheti magega abana bari nchara na basacha mbamanye tikolenda abana enkane yo mokungu asenke komekameka omokungu oyini gare mere iri aseretare ya Yesu haleluya bangina nare goteba ngagoko ni echiro oni echiro beka chibesa asenka yao beka chibesa asenka yao mambi chigokonye tagoteba ngagokweminja ayokweminjo gocha igwa bibiri mune goteba bokukeli na teba teba ya pro ejebu kweyo kwana abana 31 igwa karaba no magoko naye kero ibolete abana baye bakubuka bamuruka oyo seseniri haleluya bana baito balitwa iboira abana banyasaye mosacha abana bago bakoroka oyo sesenirie tariete niyo menye to bande reporting ibogorete iskora never tekonyarikana abagaka beranka remerali n'abantu bao mambingo kibore obotaka nkoera buraseretari ya Yesu monto tayo chete nebintu korwa Nyasaye omonene gago gosesenia moja kwa moja oetera soko ibora kwao amonoko banga kwao byosi bikonyarekana somonene Nyasaye no molimare bona muna na chandegete nare kwenga kona cheta se Yesu etari open susimbe gete baba ngosuma eli buneto ibona ngotacha buneto anie pikoki monto kiora control ekyagera se Yesu amali osibino akorateki no ali ima se Yesu omorembe no akorateki no bona bibilia magotebanga Matayo isano ekebungo yekorogukianda abantu banyasaye tigatokorera no morembe ase chinka abana baito tokorera omorembe kero twabasomirie abasacha n'abakungu kora omorembe ase tomenyete mogaka gokorera to morembe akogorerete ng'ombe konia amabere tari omogaka okoigwera ng'ombe biu sasa okomenye emiaka 50 kogora ng'ombe that is wrong abagaka mobwata amatabere nenkoro monya bwate rero ira nosoe na yekiombe omanyete kero ro motaka abantu bagogochaya omorembe Kristo gokubwatania ebintu byonse naende omorembe Kristo gokoreta omorembe ase nyumba yao nkirende okwangera omorembe eyigwa Matayo 5 verse 9 egoteba mbasesenirie abagokora omorembe mbasesenirie abagokora batari konya gokorera abantu bandi bubi mbasesenirie abagokora omorembe ekiagera barabumba rokwa abana ba Nyasaye haleluya ayato gwanchoro ko mwana Nyasaye munabana abasacha moko na koyage bimwana bya class 7 nobwa toba ngo gosineka batyo tigete korera abana baito bagosoma ba omorembe asiritara Yesu osaba nabangina ngento kieke toko na koigwa matangazo ngakorunyamira ngo mosacha kabwato omwana akina baba nkieke gotumia no bongo gosineti seri kakita ibobe magutakia gotumia ndie giora gaki kakinga kitogo kora tumanye gaki nyasaone na atabati matara munoro mwalimu egento kora komesa sa maisao tobasa kona koligereria abakungu magosomina barobwa tobasa koligereria abana gosomia ebibira leta matemu nande tobasa gokora obwalimu bwaho igombo bena motebeti mabono na ritaya gakoregete biya bana otoko na koragira esandru shako na kobeka ngomatengo mogaka ganyichaye wakemune begi kene kiyo ege kogera Nyasaye kagusesenirie abagaka nari kubatangasira ege ntoge gochiko saliense ege ntoge chiko babekechera no koega igwa yibu muna agoteba nkwanere ayubirenge aje some getabu kya yibu emeronge 3 ekebungo kiaye kara some kemonyi guose na kiego 3
30 verse 1. Korenda abantu bale abakasinde. 31. Kwana kero kiki. Inche nakolire. Bono nakolire tata beka buya. Inche nakolire okobwatana. Bona abasaja nale goteba. Abakungu baito, abamurana abasaye, abamogo kina abamurana abaiseke. Koro okobwatana. Kogotianania. Na maisane. Na maiso. Muna wana abantu banda basubati bandi bakona goteraga. Basaja bakona goita amateka mukamukerekieke. Ikigego koliaye. Tebi Nyasaye okoro kubwatana na maisao omayago tebana kieke okwana naki ngati nkoligere moise ko mwekungi asoko mugani abagaka inkige kogera mokona omokungu ogo ni gari kieni ekisebiti maintenance goi commentaini mokao goi commentaini abana bao montonde tayo talisura obolimo gosoma hen na boma mwa mutimama wakweya kira magutobe getenege koroto obucheti magega tolisumadi baba na kumiri abagaka koroko bwatana na maiso mona koligereria abaiseke be skuru mona koligereria bakungu babantu yeso itongo chale igagotangasa abatomani igoro yabo tiki teyo abago korobo nyaka igoro yabo teyo to basa komachera mukau to basa komachera abana bawo to basa komachera chirani yao ekiagera mbakoganetie ase family eline nyasato gosango kuya igo bibilia yamanya goteba ase gitabu ky'Abatesaloniki yelitangani inye ekebungo kya Isanemo akya bakungu abana inu momo chera bagaka bainu mogaka mosorore muna bana na nyora matara okomobwana okomosumaire muna na mosumaire ile takikeli bworusi ringangwa na so etuka na kora ande gatarika na gorobo sie na gora kera na matago mogaka siringi saba choka chiatigara oteba mangana yibu yako teki biyale abangina bere rumo gaku wange amatukaya na mabi bere abana bagange amatukaya na mababa na banyasai onya kwale gwe sacrifice asenka yayo ko family biyamore bana babaita baiseke aba baiseka batu asomiri aba nyasa abasese ni bachore biya aba sacha bako baboli elieta na bange lakini abako menyimba ko tiki mbayo obolimo osoma ene mamura ko sumairi kabisa nechinda rwagingeire buya kwabora nga yayo yere paka kogo ikogo tebinga neba iga toraika patu uchafika abono toraika wachi kobora rende bose nae gwante batinga naikire ngakire nde ntaraika iga abana banyasai challenge tobwate bono ne yokomenya asichinka bakungunya ntokoremereria ntogokora gitu ntokomenya nande kabo mongaini takona goitumuna lioje onya gotokurere kenyoro muna libaki bana mogaga gagugwaka nkoko ira maino igoro ngeso ino mocheso marago bamware bona kero moko manyana narombubi bona nya gotebia abantu kenyoro barago chaye no nje matara na ngagitari mekero tware go CMC ngaso anyomba nkarira ngakora kurwo nkabogorie gento kaenda roche abakungu bagota intwa iguga kigokorera nko babori nche baba takungacha olino omwana omusubati omintogo so wakwa tari nche elinde ngegerero obogima bwane abakungu bekenyoro mba nchaya na nche kongo kwana asaba kungu na atebanga na nche bwane mbu yankora taki mbuyandi okageta matatizo naere ose na yora ere demereri mama ikaransere kero gatigati tago totebi ngo mosacho oretiro mokungu ngo manya gotama tigango tebi elina libaga kwarwa basacha gogotama basubati no besa buseti atata ebibwato bibalire temunege sukari yasuneka tiganko erese muno kogenda mara mocho yondo korireki baba tindi gotigera no mataraga chikora reto musubati ngabora nganko genda yokire ano tokosisana ngatebya abakungu bekenyoro inuma kamanyora roche mwamotebi no morogi atigeria matukabire togende gotindo kora aye agatamaka
omogusisa teke bugo 11 igegoteba ng'asemi nching'ana kereki ching'ana nguru bono gono morogio kagete narenge gotenko egerera narenge bono rero tinde inche bieke babo munambucheti maegaiga bono tebia abato kigaki nkoerore ninche nagotebi ng'a nkoerore remereria mambimbo kiaserete ria Yesu abana bane remereria ono korera ubo beremereria osibwa ya matunda nakoroteki naro aleluya baba ng'aki nateba masome soma aba Tesaloniki yeri tangani 4 First Thessalonians 4 verse 6 kwanangu egoteba soma basi egoteba naenganyete bono ndetamo chero yo bono egotangasa bono ndetamo chero yo mwabo na komong'aina asing'ana rinde lyonse ekiagera omonene Nyasaye nero kurusia gesiomba asa yonse muna twabakureire litang'ani nako bakurera bokong'u abana ba Nyasaye abang'ina momochera abagaga mokungu onde tako ng'aina yani tinkonya goitu style yeye inko mobekera yani eliogo likoro kwenkanya tigango tebi inko mobekera ore omoganyore agenda nyaro omoganyore korora omugaso inko moganyore no mokungu oyero kong'ainete bwoyere mbuye koreteki mbuye abang'ina think twice omogakonyoro motindi moechinga gichaye beka mache monu okoira nalikwao na kora gokonye yomasikibu kwaya tekero mugaka kuomana ebibilia goteba ngo monto mung'aini igago kirakiri haleluya gakona koruta chinta chombwa yale moeri baga pakenchale muri ateba ngamuna nakoma na igato likorosi kende ayo motebinga ndi konde nkorosinde takona gochandika abana ba Nyasaye emechando yense tekoera nintutora ere toe Yesu libaga haleluya abana baitome chando teko maete na bakogenda bwo goseriu oitari oromo eri bwo bogima tachamune tuonie piko kikore seino beke gento gekoro kwa maguta yetaya orete chinyanya orete bitunguo ona konia igoro barurua ondoka gachira segete no igwete ekera matarata gete gonseri mosacho ndo mwalimu agataka kunywa mukagete mata mutari gocha na ncheka borongo yone enko bwaterera atara chinangira nkaigwa bwata bakungu babere igono maana ari gonta imoroche basacho bolimo bono bwaki mu bwata style maete motakeire biboke tosti ganko erese ekiagera kero kong'aina nekero ngocha bwo manyanche mukao tocha gonkorera bobe ekiagera nanche nintage tonkorera biya abana ba Nyasaye nona abaiseka momuraga gokoega kara eterese mora boliso bona kibale mubwata matabere nenkoro takororo momuro mutambo bwata chinde rwo isibeti abo rogongondo ko atiki ndo akamenyete mwamo muro mwabagote binge permanent eri no seito abaswati amoko ngai permanent na rogo chikoria permanent yo mongino nde buna bona alinga gachete abaiseke baichenga singe chonga gachete obe nagote bingo kiona bierea uchwe bya undu webe naja ni nchobe ke chinchara abaswati mbiyamole ngigakogera mutaraka ni ruchombe bono bongo ikono bwate no maete ngo muswati onde ngo chare kuruma gakane rwotana gwakane bere chira busoye ke ombe ke koro kunga meri go round omo kungu egweli 15 oso kemori eri tororo libyare emori liko byare emori na mabere nkoliore na emori elingo kinere na ane mambi ende byare otebyo musacha nga mabere tokolia isanire chombe chinse itochokora geto na yo bwateri baga ekyagero yora rumage gakane rutago kwa ibago menye obolimo osoma bona nkieke eng'ombe elige kolikwa amaliko etabanga meri ogorete nero akana mbiyamore nutagerera balimo korwana abukira enagotebi ng'ao komenya chisemi n'obong'aini obuya bwa tata mboganetie abakungu abang'aini ekiagera bibilia egoteba ning'ora nyora omokungu omong'aini omokungu omong'aini igabwete ligori rie chibesa enkoro y'omusacha oye igemwegenete haleluya
muna bono ngoika bosongo na matunda nkogora mororo ngainereria omogaka atige kuomana ege kogera na inche nabo ntagete manyenga ase family yane na inche nkobondo omokungu oyo ogosesenia abantu be family mbiyamore bana abakungu aba abasacha muna bacha bakaba matungura barasa agasoe tobande nero oyo oganyeta gosomeria abana mbake bagosomia abana inche nagotebi abakungu abange nabo bagosomia abana nemechi yaroreka na haleluya rero tigango tebi mosacha igaro anya gotigeria ero ng'ing'ani bagiti ambone inige bagiti aye kore mirimo mambiendo nkobo mokungu enting'ana mambiendo nkoro kuore baba mambiendo nkoro kuore mokungu osikire haleluya abana ekero basomire tokonyora omorembe mbiyamore abagaka kero moko bekeru chibesa na abana tagotama gochechoga nganye mnanche muna mokao tago nkorera bobe etwa iborete nayo bokambani no igwete ngayo njana abo mataranga okonte binga kinye message ne ya Safaricom ngamata bitenena tenena tonyerore twens ngoma etebi ntombiro konya go chunguza igona mo igetinsinyo abana banyasai omonene nyasai gagoteba ase chinga gichomo elio Yesu kagukwana lingana gagoteba iga okorerwo benkoro Saitani oretire mekono nero yogerira bagaka baito bagasibire chichera Saitani oretire maandamano bana banyasaye monene gagoteba rende ngakiya ino ekyagera matukaya na kyale na mabi ekera abande bakwandamana abakungu baitokani abana ekyagera oyo mokwandamanira mwana ogona achakwe tago cho matanga tago tomanonya nebesa nkibono geto chandete biyamore otare kwandamanira Yesu omosacha bwa basacha gochota agoteba aya enkwanere aya soma geta byatigaire kemonkore ase getabu gekorokunga kyaruka 22 kebungo kya 31 na 32 Yesu gakorangeri Simeon Petro okomotebinga narori no gosongu gwa chakire lakini tebya bamino babeke chinguru echire ye na chararomba beke chinguru togende bosio tomokorera Nyasaye mo Nyasaye itore moyo ngairinganerire Egasoma iga ngakeyosoma akabora Simeon rora Saitani na abaligetie abairanya areko basonga munengano korende na abasabeire erindo kwegena kwaino tikoera na ayego kogwa kalirege waonchokire obeka abamino chinguru haleluya ose na chamba beke chinguru abasaye baminto abangina bechire yemba beke chinguru okwegena kwago nkoero mongina ebyasara nabo bigo gosamba lakini twagosabeire tokobeke chinguru mambio nyora seletara ya Yesu haleluya mongina okoboka mambina ero ranyore gento muna bana bakaba murabaito moko nywa mwacha koboka saa 4 na inu matotebi omwana akorera borere baka saa 4 otana koroskende omokungu boriri hoji omokungu ore moyo no yokoboka saa 12 ekerenyo ni elie gotabanga think properly na yogo think muno monto tari yogo think muna rioji baka muksacho gosunguna ni chirongi atari kolikende nyomba go utankoyo na yo totebinga ne umaniole biyamore abangina bechire yembiyamore Nyasaye itogatabanga Simeoni kamwa ikire gosongwa lakini Yesu akabasabira agatebasabira abamino babeke chinguru abana bane nabora nyore nkwagwete ncherende neyende na abasabire chinguru materera Nyasaye moira nase Yesu wana lyo Ndenarenga ase twa yani Nyasaye hoyo wakore bikone na makumia ekero na chiete kitaru moise ko bwatane tigwororo inkibana goteba obwata abana batatu enyangi twakorete ya kusisimua moise ko yu arwa America yange ne rangorerete igubana bwateke oko igwo kubana chinseje
ngokumora sioro ria babwatire abaise kaba konyora omwana tari amakweri kotwara abana bao muntu tagokorera siasa nyasaye nabwate omoroberi mambi ogosoka n'abana bao abanto barigereria omonwa erinde bagocha bwone banyore mama bwesogete enyangi yani omosacho gokoira obwate miaka 27 ngokumiyore biyamore n'abasacha abarene ko mwanyomira omokungu obwate abana naende tokogenda kwabachanda kwachaga kubaruka ebirentane abana abu naye gwanchete n'abao tiga bakoroke tata nando basomya aseretara Yesu tiga macheso mubwate ngeke nekerentane nkerigo chisukuru gote na mwana anyiborete gose naye n'abana okombiari nabu n'abana bakoteki bali onya kwaigete ko nyancha abana bakoroke tata aseretara Yesu ngigwachete kondigeri mubwata matabere nenkoro ng'akibono oreiga omwana kwaretete ng'ochi komoire echo muno omurondo oseitaruta omwana echo bya miaka 10 kamong'entire akabeka echo abagaka mubwata amabira igoro ya tata nkogenda muri gaki inkieke mogokora abana baito tiga gosarichinga gichaino ng'ana abantu mokona kong'enta mokoruta ebisararaime tiga ngotebi nkong'entora abantu lakini bakegiare giakane togotwara nka yago ninche nagote aya togotwara mokungu nonya kobegete erongi no mochibio pama nebikorote sabusuta no chobeke erongi korkusabiko kende nkeyo aya bakekiare giakane yago gosaregete osaba nabagakaba mocha kong'enta abantu motebe ng'ainuma bemoyo kebungongo korera abana banyasaye yontetemba sabere chire monchoke bokorera omonene asegetabu yekoroko ng'a Ruka asegetabu yekoroko Ruka 24 verse 48 ng'airi ng'ane eririre egetabu kia Ruka inwe mbirori igwa igegoteba bana banyasaye sechireye nata igontagete kobatebia igegoteba ng'ainumbirori bane bwamang'anaya inumbirori abana banyasaye ekero torasense tomobere Yesu kirori asora nyumba yao mobere Yesu kirori igwa inwe mbirori bamang'anaya inumbirori bamang'anaya ya digereria nintoma asemaraye tata nintome asemore aya tata abalierete ira korende ikaransa ase yono ikaransa abanyabiasara bomochoyo ikaranso onya kobwate gokoni chinyanya ikaranso ni mambiene chigosomeria abana bao ikaranso mochoyo abana banyasaye onya kore pa arota mekorwo mochoyo togo gotake kiagera no bonyakobegeto abasaja kibana moko irira chibese pa na nchendenka nkimoko kore aje amaene omokungu oribie pa na nche munande igari oriti nkomo bwa amaene chibese chitokorosi naye okogenda koire pa paka kwararo amatuka atatu digango tebiaye nayo okogera obotaka bogocha bwo nayo okogera mokungu atame kero mokungu igotota koberanga abana kero baigotete bagokoigwera rero gokorwa onya konya moetaine na mokao na gotomiro gore nywa menus kilo oire nkana ya abana bao batongerio musori gombo bena batomire bagaka mokoriere bintu hoteli na kani mataranga nkonyoro hoteli utaona dete bintu nka abana baragire bakaba chukuru basokoro na baba mbara wana manene nyasaba senie koma okogenda chinka toigwera bagaka baito nyasato sesenie mechando tubwate kere Yesu ito natotorie neri tukeli Mungu anatuaiti kogenda tolenke mechande koregetogi ere mwana baseni mwense aseretara Yesu. Get the point. Take a step forward.